Mejuah-juah man bandu kerina Mamre si nikelengi kami. Jenda i-share kami apa yang menjadi materi kita pada malam hari ini. Ndai enggo sioge ras-ras si jadi bahanta RPA bas berngi enda, dua kitab, e maka pertama Kejadin 1 ayat 31, ras bage pe Mazmur 24 ayat 1 seh 2. Tema ibereken man banta i bas berngi enda nina e mekap tuhu-tuhu mehuli. Ras tujun kita ngorati kata Tuhan i bas berngi enda, si pertama gelah kam Mamre meteh maka Tuhan jadiken doni enda tuhu-tuhu mehuli. Enda si pemena, e maka si peduaken, kam Mamre meteh maka GBKP erdahin jagai doni gelah tetap mehuli. Ya, jadi jenda te kami share kami lebe piga-piga gambar ya. Supaya ini boleh menjadi jalan-jalannya kita berefleksi dengan tema kita i bas berngi enda. Enda gambarna. Ya, adi idahndu enda gambar pemandangan, lit ka kam metehsa i ja enda. Jadi enda adi searching kari, enda gelar inganna e mekap Pulau Padar. Dan ini berada masih di Indonesia, di daerah Nusa Tenggara Timur. Jadi enda termasuk destinasi wisata yang sekarang termasuk jadi favorit Indonesia enda ya, Pulau Padar i NTT. Adi enda tehndu ka i ja enda. Enda kap kami labo ndauh kal, enda rusur kuakap adi mulih kita ku kuta, ntah je kita ntah Sibentasi, e mekap Danau Toba ya. Ini ada di Sumatera Utara. Lalu ini, jadi enda inganna gelarna e mekap Raja Ampat. Ini berada di Papua, dan Raja Ampat enda terkenal dengan terumbu karangnya yang sangat indah. Jadi idahndu enda hasil fotona, em bagemlah bas laut e, bagemlah ia. Jadi luar biasa kan begitu dia. E makana enda ka lit si idah gambar, enda i ja enda, e mekap enda gelar inganna Pantai Tanjung Kelayang. Berada di Kabupaten Belitung, jadi ini ada batu-batu granit ya, batu-batu granit luar biasa enda, seh kal galangna batuna. Kami waktu melayani di daerah Sumbagsel sudah pernah sampai kemari. Ya, jadi ya dahsyat sekali, adi si idah secara langsung ya luar biasa lah bagi yang ngidah batu-batu bas daerah pantai e. Jadi enda ka lit, ini sudah ke luar negeri. Ini apakah nyata ini, Pendeta? Nindu ini nyata. Jadi ini terletak di Selandia Baru, di daerah Danau Tekapo. Jadi enda ingan wisata guna ngidah ntah ngenen bintang. Jadi lit ka wisata adi ateta ngenen bintang-bintang. Ini termasuk tempat yang paling dekat dan bisa kita lihat pada malam hari itu bintang-bintang yang luar biasa. Jadi ntah lit kari waktuta, lit ka rejekita, ntah perlu ka kita sekali-sekali ku jenda me bage ia Selandia Baru. Lit ka enda, kita beralih ke ciptaan Tuhan yang lainnya. Ini ada kupu-kupu dan ada bunga. Jadi ini hanya contoh saja, cidahken kami. Kalau kita lihat kupu-kupu itu dengan berbagai jenisnya, dengan berbagai coraknya, dengan berbagai motifnya lah ning kami, si atep memang ilukis kan gitu dia. Demikian juga bunga, adi peratikenndu, berbagai-bagai macam spesies bunga di dunia ini, tidak ada kita yang tidak mengatakan bunga itu tidak indah. Pasti kerina kita adi si idah bunga bicara dilaki pe kam Mamre, kam pe pasti mejile kapndu, me bage me ia. Enda senina ka, ini tene padi pata si deban. Ini termasuk jenis hewan atau burung lah ninta yang termasuk cantik sekali, ya, termasuk cantik sekali, merak, dan kami rasa tidak ada kita yang tidak terkagum-kagum adi si idah merak bagenda sangana ikimbangkenna kai si jadi ekorna, kai si jadiken Tuhan. Adi si idah bagenda lah atau ilukis kan begitu ya. Itu luar biasa Tuhan kita, kerina enda ia si njadikenca. Enda kai enda? Enda rumput kan gitu ya. Bukan rumput sintetik, ini rumput asli, tapi ditata dengan begitu apik sehingga akhirnya terlihat indah begini. Dalam artian kepeken rumput pe siakap kita mungkin agak labo masuk hitungan kelah ninta, tapi kepeken juga menjadi ciptaan Tuhan yang luar biasa, adi sitatap bagenda. Dan ada bunga-bunga di sini. Nah, ini dia ya. Ini ciptaan Tuhan yang paling luar biasa, metehndu kang ise enda. Ya, ini manusia ya, Mamre GBKP sebagian. Ciptaan Tuhan yang terakhir, tapi ciptaan Tuhan yang paling luar biasa, kita manusia. Nah, kekelengen ni Tuhan, Mamre si nikelengi kami, kai banci sisimpulken arah kerina ndai gambar-gambar si icidahken kami. Itu hanya masih sebagian kecil ya. Kuakap ntah per 10 miliar, bagemlah ibandingken tinepa-tinepa Dibata si debanna ka si la banci kal kerina itayangken kami arah PowerPoint enda. Apa yang bisa menjadi kesimpulan si ibahan kita rikutken kai si idah kerina enda, tinepa Dibata enda, e mekapkap kami sue ras kai si jadi temata i bas berngi enda, bahwa kerina ndai e ijadiken Tuhan tuhu-tuhu mehuli. Jadi, Mamre si nikelengi kami, enda pe tinepa Dibata enda ya, singa me bage. Kalau kita lihat secara Alkitab, adi sibuka kari ya, ada sekitar enam kali tersurat kata tuhu-tuhu mehuli i bas kitab Kejadin 1, i bas kisah tentang penciptaan. I ja saja e banci karinenndu, i bas Kejadin pasal 1 ayat 3, ayat 10, ayat 12, ayat 18, ayat 25, ras ayat 31 si jadi bahan PA Mamre sekali enda. Jadi payo bagi nindu ndai Mamre si ngerana enggo arah lebe ngatakenca bahwa em luar biasana Tuhan kita. Setelah Dia menjadikan satu-satu hal, Dia lihat kan gitu. Dia evaluasi apa yang sudah dikerjakannya, apa yang sudah dijadikannya itu, dan ketika Dia melihat, Dia melabel, kan begitu ya, melabel bahwa yang dijadikannya itu baik. Ayat 3 seh ayat 25 adi kari sinenndu bas teksta enda, agak berbeda dengan terjemahan bahasa Indonesia dan bahasa Karo ya. Kalau bahasa Karo itu langsung dia semua tuhu-tuhu mehuli nina. Tapi kalau dalam teks bahasa Indonesia itu ada kesannya naik level kan gitu. Di hari terakhir Tuhan menjadikan semuanya. Jadi naik level, adi i bas ayat 3, 10, 12, 18, 25, itu kata-kata yang dipakai oleh Tuhan adalah baik. Tapi di ayat 31, adi nindu kari, itu sudah level sungguh amat baik. Jadi ate kata Dibata enda ngatakenca man kita bahwa semua yang dijadikan Tuhan itu sudah Dia label dengan status keberadaan baik. Kan begitu dia. Bahkan sungguh amat baik, tuhu-tuhu mehuli. E makana endalah si jadi harapen, jadi tugasta ras-ras. Uga segelah label, identitas, fungsi, dan peran ciptaan Tuhan itu tetap terwujud i tengah-tengah kegeluhenta seh asa genduari, seh rasa lalap. E makana kekelengen ni Tuhan, Mamre kami kerinana, kita mau melihat ketika firman Tuhan mengatakan tadi teks kita bahwa Dibata njadiken kerinana tuhu-tuhu mehuli. Dalam konteks kai enda, dalam kadar si uga me bage ia. Si pertama e mekap, enda kutip kami langsung dari buku PA kita, bahwa tuhu-tuhu mehuli tinepa Dibata si jadikenna enda ngatakenca bahwa yang dijadikannya itu lengkap, kan begitu dia. Kuh, ntah pe sempurna. Tuhan jadiken kerinana alu seimbang. Enda kari banci sinen mulai dari hari pertama sampai hari keenam. Bagaimana Tuhan menjadikan langit dan bumi, cakrawala, ada daratan, lautan, tumbuh-tumbuhan, benda-benda langit. Lalu Tuhan menciptakan makhluk hidup yang di bumi, ada di darat, ada di lautan, ada di udara, dan terakhir Tuhan jadikan kita manusia. Ras kerina enda berada dalam tatanan keharmonisan yang saling tergantung satu sama lain. Jadi sebuah ekosistem me bagem ia. Dan semua ini saling menguntungkan situhuna adi sipelajari kari mungkin terbagesen kerna ekologi, kan begitu dia, Mamre si nikelengi kami. Jadi label tuhu-tuhu mehuli enda ngatakenca bahwa Tuhan sudah menjadikan kerinana enda alu kuh, lengkap, sempurna. Enda si pertama. E maka si peduaken ngatakenca bahwa tinepa Dibata enda tuhu-tuhu mehuli, e mekap berarti mejile. Jadi kitalah lebe ya, pribadi lepas pribadi. Adi sitatap sajalah sekelewetta. Kita lihat sekeliling kita, bagi piga-piga kali tema si enggo ipeseh man banta arah kerna tema GBKP tahun pelayanan enda, kreatif merawat lingkungan, arah khotbah-khotbah si peseh kami, sitatap saja langit pe mejile siidah. Sitatap saja sinuan-sinuanta mungkin tah ku juma kam, e pe mejile siidah. Sitatap saja mungkin ndeharandu bas rumah, e pe mejile kapndu. Me bage me ia anak-anakndu, e pe mejile kapndu. E mengatakenca bahwa Tuhan njadiken kerinana enda tuhu-tuhu mehuli ras enda teridah arah kita ngidah kerina si lit i doni enda alu mejile. E maka si peteluken, Mamre si nikelengi kami, ngatakenca bahwa Dibata njadiken kerinana tuhu-tuhu mehuli berarti ratur, ya, ratur. Bahwa kerina si ijadiken Dibata enda pas i bas inganna. ras kerina erguna dingen saling melengkapi, kan begitu dia. Jadi telu hal endalah si ngatakenca bahwa tuhu-tuhu mehuli tinepa Dibata e, lengkap, mejile, ratur. Ras i bas berngi enda diajak kita coba mengevaluasi, kan begitu dia ya, Mamre. Apakah tinepa Dibata rikutken kai nina kitab Kejadian 1 ayat 31 bahwa tuhu-tuhu mehuli seh ngasa genduari tuhu-tuhu mehuli denga ntah lang? Jadi enda pe lit piga-piga bagiken kami gambar ya. Enda si perdateken, enda situasi zaman si genduari enda. Sampah ya di pemukiman masyarakat. Si belakangna lit sungai bagenda dan biasanya ini di Jakarta kan begitu. Lalu enda kepeken la ngenca di pemukiman masyarakat, bas laut pe kepeken lit ka sampah. Bahkan ini jadi polemik genduari i tengah-tengah doni enda, sampah di lautan yang merusak ekosistem laut, kan begitu dia. Nah, enda akapndu sampah kai akapndu enda ya. Ula kari bicara tentang sampah kita, lupa kita ada juga penyumbang sampah yang paling besar di dunia ini, kan gitu dia, dari batang rokok si ngisap. Ula ndele atendu, Pandita perban diberu la ngisap, tokohina tempat tempa lalap kami si ngisap enda nindu kari Mamre lang, tapi ini fakta yang kami bukakan, kan begitu ya. Ternyata dari yang habit kita lakukan itu ternyata juga berdampak enda ia. Ras enda si paling unik ya, paling luar biasa, enda piga-piga waktu si lewat sanga PJJ Beluh Awar, enda pe tayangken kami gambar enda, e maka enda ikan paus ya. Ikan paus yang terdampar di pantai, mati, dan ketika dibuka mulutnya itu ada sekitar, ditimbang oleh masyarakat sekitar, ada didapati sekitar 40 kilo sampah plastik. La akapndu luar biasa kel enda. Di dalam perut ikan paus. Jadi enggo banci memang berubah kita, kan begitu. Lalu ini ya, tadi piga-piga ka Mamre si idah uga tinepa Dibata genduari pembakaran hutan. Lalu ini dampaknya kan begitu dia yang terjadi, dibandingken ndai ras Pulau Padar, ras Danau Toba, Raja Ampat ndai gua akapndu Mamre kan begitu dia. Enda banjir bandang karena memang illegal logging yang bagi ninta ndai. Ini dia penambangan ilegal. Jadi ndai kam ngatakenca si yang bekerja di bidang itu masing-masing, situhuna enggo lit SOP-na, tapi ya banyak sekarang justru yang berkembang adalah yang ilegal kan begitu, yang akhirnya tidak menjalankan sesuai dengan SOP dan akhirnya memang merusak tatanan lingkungan, ekosistem kehidupan kita. Enda ia, ndai Bapak Ibren katakenna bahwa naik pesawat ia, bage melah idah pertambangan-pertambangan ilegal, datas tempa kari keliling enda mbue denga pohon-pohon hutan, tapi enggo bagenda kepeken tengah-tengah. E maka engkai maka terjadi banjir bandang ninta. Kepeken bagenda, tanah tidak lagi kuat menahan curahan air yang datang. Akhirnya endalah si terjadi, me bage. E makana kita mau lihat dulu, kan begitu, sesuai dengan teks kita, ras penjelasan buku PA kita, ikaitken enda ras konfesi GBKP. Jadi kami ambil di poin kedua, nina bagenda, ciptaan Allah merupakan satu kesatuan yang utuh yang dipercayakan kepada manusia yang adalah mitra Allah untuk menguasai. Dalam hal enda menguasai berarti ertina mengusahai, memelihara, dan mengelola dalam menjaga keutuhan ciptaan. Ras enda ikutip arah kitab Kejadin 1 ayat 28 ras Kejadin 2 ayat 15. Ataupun adi ban kami bagenda ia, enda kita manusia, manusia rikutken kai ikataken Tuhan i bas kitab Kejadin bahwa kita sentudu ras tempasna, menam seri ras ia, ataupun bisa dikatakan imago Dei, little Christ, kan gitu. Kita adalah Kristus-Kristus kecil di tengah-tengah dunia ini. Ras itu bukan asal jadi saja, tapi lit tujun ras sura-sura Tuhan, jadiken kita sentudu ras tempasna, e maka uga gelah kita jadi mitrana, me bagem ia, mitrana. Jadi Kejadian 1 ayat 26. Ras bagi nina konfesi kita ndai bahwa kita mitrana guna njaga tinepa Dibata tetap mehuli. Rikutken kai si jadi tema i bas berngi enda, ras enda tersurat i bas kitab Kejadian 1 ayat 28, bage pe 2 ayat 15, kan begitu dia. Dengan kata lain, kerina kita, termasuk khususna kam pe Mamre, sebab enda kata enda seh gundari man bandu, bahwa ingatlah bahwa kam adalah imago Dei, kam adalah mitra Allah, yang Artinya, apa yang menjadi misi Allah di tengah-tengah doni enda harus menjadi misi kita, kan begitu. Harus menjadi misi kam Mamre. Ras lit amanat si ibereken Tuhan man banta, usai, pelihara, kelola, tapi dengan catatan tetap jaga keutuhan ciptaan. Lit ndai piga-piga kita nurikenca penggejapen bahwa, ya, kalau nanti nggak ada ayam proyek, ugalah kita kari banci man manuk tiap wari. Payo, tapi ingat yang menjadi catatan, Tuhan tidak melarang itu, kan begitu dia. Adi siidah pe bas teks Alkitabta, bagaimana hewan-hewan, binatang-binatang itu juga dikelola, kan begitu, dipakai untuk makanan, dipakai untuk menjadi persembahan kepada Tuhan, tapi ada jadi catatan, e mekap tetap harus menjaga keutuhan ciptaan. Si terjadi genduari enda, me lanai bage mia. Yang terjadi saat ini, ada tambahan bumbuhan sa, kan gitu ya, terlalu berlebihan. Labo salah, kai gelarna, ada tambang emas, ninta. Tapi kan yang jadi masalah sekarang ketika itu menjadi hal ilegal. Ate-ateta, serakah kita karena cinta duit ndai ninta. Sebenarnya tidak dilarang kan begitu. Tuhan ciptakan ini semua, doni enda ras kerina isina, Tuhan pun katakan untuk kita nikmati, untuk kita pakaikan dalam kehidupan kita. Tapi di balik itu semua juga Tuhan menitipkan satu pesan supaya, ya, jaga, tetap lestarikan, tetap kelola dengan baik. Dan itu yang sekarang hilang di tengah-tengah kehidupan kita manusia, ras jadi PR-ta ras-ras. E makana, i bas wari enda, iajuk kita erlajar arah kitab Mazmur 24 ayat 1 seh 2. Jadi enda merupakan Mazmur Daud. Jadi kita diajak belajar dari Raja Daud. Adi situhuna, adi sinen, kai latar belakang Mazmur 24 ini, puji-pujian yang disampaikan oleh Raja Daud, e maka situhuna enda refleksi khusus dari Daud terhadap peristiwa berhasil ia ras bangsa Israel memindahkan tabut perjanjian dari Obed Edom ke Jerusalem. Jadi bagi sieteh, tabut perjanjian itu salah satu isinya adalah hukum Taurat, ras enda sebagai identitas kalak Israel, e makana keleng kal atena, sangat memang diagungkannya, e makana ketika itu berada di tangan orang lain, ndelek kal atena, e maka ketika berhasil dibawa dari tangan orang lain dan sampai ke Jerusalem, ada sukacita yang begitu luar biasa. E maka ipuji Raja Daud Tuhan kerna si enda, ras luar biasa ya, Raja Daud ketika dia memuji Tuhan itu la ia tanggung-tanggung memuji Tuhan. Dia melihat kedahsyatan Tuhan itu, dia melihat kehebatan Tuhan itu, e maka katakenna, bumi dan segala isinya itu milik Tuhan. Kuasanya sampai ke dasar bumi. Adi enda terjemahan bahasa Indonesiana, i bas ayat 1 seh 2, Mazmur 24 enda. Uga kita Mamre, me bage mia, uga kam. Apakah ketika kejadian-kejadian ada di tengah-tengah kehidupanndu, kai pe, me bage mia? Apakah kam tetap merefleksikan itu dengan mengatakan bahwa, "Ya, ini boleh jadi karena Tuhanlah sang pemilik bumi dan segala isinya ini. E maka ngasup aku genduari bagenda." Adi Daud bage mia. Kai pe terjadi bas ia, mis irefleksikenna itu karena kemahakuasaan Tuhan, itu karena kehebatan Tuhan. Bahkan langit ras doni enda pe mis isangkutpautkenna ras Tuhan. Em ia adi Raja Daud. E makana siidah jenda bahwa ketika apapun yang terjadi dalam kehidupannya, itu dia percaya itu karena pemeliharaan Tuhan, karena dunia dan segala isinya ini juga Tuhan pelihara, apalagi kehidupan kita manusia. E makana arah si enda, iajuk kita, kam khususna Mamre, mari pantulkan, kan gitu ya, kami pakai istilah pantulkan kemuliaan dan kuasa Tuhan itu, sue ras kai si jadi temata i bas wari enda, dengan tetap menjaga tinepa Tuhan e tuhu-tuhu mehuli. Jadi enda targetta, me bage mia. Enda targetta rikutken kai si jadi temata i bas tahun 2022 enda. Adi siidah ndai bahwa awalnya Tuhan sudah menjadikan semua tuhu-tuhu mehuli, tapi karena dosa, karena keserakahan kita manusia, cidahken kami kan ndai gambar-gambar kai si terjadi. E makana i bas wari enda ipersingeti kita, iajuk kita kerina Mamre guna ngelumbaken uga gelah tinepa Dibata itu tetap tuhu-tuhu mehuli. Ras salah sada solusina si ibereken GBKP, e maka kreatif merawat lingkungan. Me bage mia. Jadi enda lit contoh-contoh sederhana kal ban kami enda ya. Walaupun tadi kita sudah banyak contoh-contoh besar yang kam sampaikan karena pergumulan-pergumulan kita di zaman sekarang, tapi adi kami enda coba contoh-contoh kecil dan mudah-mudahan nanti bisa diskusiken ras baik Moria i rumah, baik anak-anak, ntah i rumah, ntah si ndauh ia. Si pertama enda, e maka menghindari penggunaan plastik dan kertas yang berlebihan. Enda me sederhana nge enda. E makana si peduaken mengurangi penggunaan air. Dalam artian, ula kari perban murah kal nggalar lau, nggeluh lalap lau bas kamar mandita contohna, atau saat kita mencuci mobil misalnya, Mamre, sebenarnya bisa tadi menggunakan air hanya mungkin 2 liter saja contohna enda ya, 2 liter saja, tapi em perban buah lau rumah ras mungkin bagi ning kami ndai la kal mergasa nggalar, ya, akhirnya sampai 10 liter pe keri. Coba mulai hari ini, ini kita lakukan, kan begitu, mengurangi penggunaan air. Lalu memilah sampah, memang bage me ya. Jadi, kuakap enda edukasi yang sudah cukup lama dan sering disampaikan kepada kita, lihat sampah plastik, lihat sampah yang bisa, apa ya, terurai dan sebagainya. Kita pilah-pilah sampah, kita beda-bedakan. Adi banci min, lit min genduari bas rumahta masing-masing, kan begitu dia. Supaya tidak susah untuk diolah. Lalu memasak secukupnya saja untuk dimakan. Enda pe kepeken jadi poin penting, nandakan kita kreatif merawat lingkungan. Kadang-kadang me bage me ia, kai pe si tanggeri, kai pe si tasakken, perban ia merhat sangana e. Akhirnya terbuang begitu-begitu saja. Akhirnya itu pun jadi sampah, kan begitu dia. Dan juga merusak akhirnya, saking serakahnya kita. Enggo ndai manuk, lit ka min ikan, lit ka min cumi, lit ka min udang, bage me ia. Ya, akhirnya apa? Terjadi eksploitasi yang besar-besaran kepada ciptaan Tuhan yang lain. Selanjutnya memperlakukan makhluk hidup lain dengan baik. Jadi kuakap termasuk ka nge enda ndai bagi tetanggata, me bage me ia, anak-anak i tengah-tengah jabu, dan juga ciptaan Tuhan yang lainnya, hewan-hewan ataupun tumbuh-tumbuhan. Nca enda menggunakan transportasi umum atau satu kendaraan bersama dengan beberapa orang lain. Dalam artian, adi genduari em kadang-kadang kita, perban lanai bo sieteh ku ja si ban senta bisa jadi kan begitu. Atau kedua, perban beda lalap tujuan kita, banci jadi sada rumah e gundari enggo telu empat kendaraanna. Kepeken itu juga bisa merusak lingkungan dari asapnya lah, kan begitu dia, dari cara pembuatan kendaraan itu sendiri. Makana iajuk kita kepeken salah satu tanda kita kreatif mendukung bahwa kita kreatif merawat lingkungan menggunakan transportasi umum, kan begitu dia, atau kendaraan yang satu, yang sama, bage me ia dengan satu rumah kita misalnya. Enda menanam pohon kap kami yang sudah sangat umum. Lalu mematikan lampu yang tidak perlu. Jadi, hati-hati kita nin coba rumahta masing-masing, jangan-jangan ada lampu yang tidak pernah mati-mati sepanjang hidupnya. Perban putus maka enggo mate. Perban, ya, pedek je, labo dalih ninta ka, labo asa kai pe. Kepeken itu juga, tanpa kita sadari, Mamre, merusak lapisan ozon, ya. Merusak lapisan ozon tanpa kita sadari itu ketika lampu tidak kita matikan. Kap kami, ini juga hal-hal sederhana yang bisa kita lakukan. Ras mbue contoh-contoh si deban, me bage me ia. Ras genduari, enda si rusur si isingetken man kita, khususnya sampah enda ya. Uga gelah kita ikut kreatif merawat lingkungan, 3R. Ini kap kami sering situhuna isampaiken, tapi i bas tema GBKP tahun 2022 enda ikembaliken ka ku kita, isingken ka mulih man banta, e maka kai e telu R, reduce, reuse, recycle. Reduce artina e mekap upaya mengurangi timbunan sampah. Contohna adi belanja, bagi kami Moria lah ningen ya, belanja kami, adi banci baba kami min, ya, ingan belanja kami rumah nari. Adi Lampung gelarna sangkek, keranjang, sangkek gelar keranjang belanja kami barenda, la kueteh si dari anyaman-anyaman, adi genduari i Pontianak enda la kueteh kai gelarna. Jadi, iya, jadi kai pe belanjaan masukkan saja ku bas, lo pada erplastik, bage me lah ia. Bahkan kalau bisa, lit tupperware-ta, lit mangkok-mangkokta si tertutup ia, adi ateta nukur ikan, nukur tahu misalna, e saja si bere inganta e, lo pada plastik, lo pada plastiki. Jadi itu termasuk dalam konsep kita mengurangi timbunan sampah ataupun reduce ya. Lalu reuse, reuse itu apa? Memanfaatkan kembali bahan atau barang yang, agar tidak menjadi sampah. Kai si banci si pergunaken ulang i tengah-tengah jabuta, misalnya plastik. Kalau masih bisa dipergunakan lagi ulang untuk berkali-kali, ya terus saja dipergunakan, kan begitu dia. Jadi itu pun mengurangi sampah. Maka recycle ini daur ulang ya. Daur ulang, lit piga-piga mungkin sampah-sampah enda banci idaur ulang dan bisa dipergunakan kembali. Ini yang dimaksud dengan 3R. Dan tahun ini, enda ia bas kita, GBKP Runggun Pontianak ya. Enda si jadi poin terkap kami i bas tahun 2022 enda, ndai lit ka Mamre nungkun adi tahun si lewat mbue kal buahna, kan gitu ya. Mbue kal buahna e mekap tema ketika generasi muda menjadi berkat. Karena memang itu tidak terlalu sulit kap kami ketika diberi tema pemuda atau Permata atau KAKR menjadi berkat. Tapi ketika tema tahun ini, ini kita coba mendobrak habit, kan gitu ya, kebiasaan kita yang sudah puluhan tahun berakar dalam kehidupan kita. Yang tahun 2020 ini, 22 ini mau disadarkan, mau dibongkar, akap kami memang betul, payo nina Mamre ndai, pasti ini akan ada kerepotan yang luar biasa. Ada kesusahan yang luar biasa, tapi bagi ning kami rusur bahasa kami bahwa bukan berarti tidak mungkin, kan begitu. E makana poin center yang mau kita buat di GBKP khususna enda ia gerakan mengurangi sampah plastik. Jadi akap kami uga kari implementasina, enda banci kari lebih sirincimken, kan gitu dia ya. Nina kam ndai Mamre, contohna, si enggo banci si aplikasiken kam bas Mamre, piga-piga waktu si lewat, sumbangkenndu dispenser dengan harapan tidak lagi memakai aqua cup, kan gitu ya, aqua gelas untuk minuman-minuman sepanjang kegiatan-kegiatan di gereja. Karena sudah ada air minum disediakan, tinggal bawa tumbler atau wadah dari tempat kita masing-masing. Akap kami ini juga sudah menjadi solusi, kan gitu dia. Atau makan tidak lagi pakai kotak atau tidak pakai styrofoam, tapi prasmanan, misalna, adi la ndai COVID mungkin agak lebih gampang, kan begitu. Itu pe kap kami kita mengurangi sampah plastik. Atau lit ka kari si debanna. Jadi kap kami tahun enda, sebab sangasa genduari dah kami ya, sangasa genduari enggo bulan 2 enda, lenga kita lulus. Lenga kita lulus. Terakhir kita bikin kegiatan kai gelarna, Moderamen ku jenda, itu pun kita masih, kan gitu, dengan kebiasaan lama kita menggunakan sampah-sampah plastik, kan gitu. Menggunakan wadah-wadah yang menjadi sampah plastik. Makana Mamre si ningkelengi kami, kap kami, ini menjadi poin penting kap kami i bas kita, segelah tema i bas tahun enda la terjeng hanya sebatas teori, pembahasan-pembahasan, batas wacana saja, tapi teridah min arah kegeluhen kita, khususna kam kerina Mamre si nikelengi kami. Jadi, enda kap kami banci peseh kami, Mamre si nikelengi kami kerinana, erguna man banta kerinana, mari tetap kreatif kita merawat lingkungan, Tuhan si masu-masu. Bujur.